Kokokuqala ezimbalini eli libhiyozela usuku lwabantu abatsha phantsi kweemeko eziloluhlobo sukela yaqala intando yesininzi ngenxa yentsholongwane yeCorona. Nanjengoko ulutsha lwango-1976 lalwa nenkqubo yengcinezelo, ulutsha lwanamhlanje lulwa idaba elahlukileyo neliquka intsholongwane yeCorona. Esenza intetho yakhe yolu suku lwanamhlanje online, Umongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kubantu abatsha ukuba bakhokele ekubuyiseni uzinzo kuqoqosho lweli emva kokudlula kwalo gawul'egeca wentsholongwane. This pandemic provides us with an opportunity to inject new perspectives into how we can turn our economy around, but also how we can reimagine our very society. Young people must rise to the challenge of leading our recovery after the coronavirus. Umongameli uhlabe ikhwelo kubantu abatsha ukuba babhinqe umfutshane badlale eyabo indima balandele ekhondweni labafundi bango-1976. Emva kweminyaka engama-44 yemigushuzo yabafundi eSoweto, ulutsha lanamhlanje lujongene nemingeni equka intswelangqesho, ukungalingani nentlupheko. Ubhubhane wentsholongwane yeCorona nawo ugalele ityuwa enxebeni. Umongameli ukwafakane imilomo nabantu abatsha nalapho beveze imibono yabo eyahlukeneyo ngendima engadlalwa ngurhulumente ukubancedisa kweli xesha. Our government can be competent, and that this has also proven that if we can raise 500 billion for COVID-19, we can raise 500 billion to take people out of squatter camps. We can raise 500 billion to create more jobs. This is the time to kind of also shape and shift a little bit and really try and represent and reach out to the most of the marginalized in community, in society. They need you right now. We need to have that engagement between the science, the scientist, and also the community to look at what does the community need and what the scientist, what knowledge does he have and how can he use that knowledge to solve some of the challenges that we're facing. Umongameli uthi urhulumente uzibophelele ekuxhaseni abantu abatsha ngeenkqubo zokubaxhobisa nokubanika ubomi obungcono.